Bonjour, on va apprendre le mathématique de quatrième primaire, premier semestre, avec Monsieur Imad. Bien, première leçon. Comment lire les grands nombres? Voilà, si on a un grand nombre, d'abord on le partage. 3 chiffres par 3 chiffres. Voilà, le premier 3 chiffres. Deuxième 3 chiffres. Troisième 3 chiffres. Quatrième 3 chiffres. Première 3 chiffres s'appelle unité. Deuxième 3 chiffres s'appelle millier. Troisième 3 chiffres s'appelle million. Quatrième 3 chiffres s'appelle milliard. Alors, unité, millier, million, milliard. Unité, millier, million, milliard. Bien, on va voir l'unité. Premier chiffre s'appelle unité. Deuxième chiffre s'appelle dizaine. Troisième chiffre s'appelle centaine. Unité, dizaine, centaine. La même chose pour le millier. Premier chiffre, unité de millier. Deuxième chiffre, dizaine de milliers. Troisième chiffre, centaine de milliers. Le million, premier chiffre, unité de million. Deuxième chiffre, dizaine de millions. Troisième chiffre, centaine de millions. Le milliard, premier chiffre, unité de milliard. Deuxième chiffre, dizaine de milliards. Troisième chiffre, centaine de milliards. Voilà le grand nombre. Maintenant, on va le lire. Ce nombre se lit 123 milliards 456 millions 789 012. bien اتمنى ان احنا نكون فهمنا الحته دي. برضه هنشرح شويه نفهم اونراب شويه بالعربي، بحيث ان حتى ولي الامر كمان يبقى متابع معانا، علشان نقرا اي نمبر كبير، اي عدد كبير، لازم نقسمه 3 بار 3، تلاتات تلاتات. اوكي، نقرا النمبر 3 بار 3، تلاتات تلاتات. فعندنا النمبر هنا الكبير دوت، هناخد اول 3 شفر، اول 3 ارقام، بعد كده ال3 ارقام اللي بعده، وهكذا لغايه ما نخلصهم. اول 3 دول بنسميها يونيتي، اللي بعديها بنسميها ميل، اللي بعديها مليون، اللي بعديها مليار. دول بنشبههم بالظبط كأنهم عمارة، ودي شقق جواها. فادي اول شقة عندنا بنسميها يونيتي، تاني شقة مليار، تالت شقة مليون، رابع شقة مليار. كل شقة من دول بتتكون من 3 اوض. اول اوضة بنسميها يونيتي، تاني اوضة بنسميها ديزان، تالت اوضة بنسميها سونتان. في ناس ساكنة في الشقة يونيتي، وفي ناس بتبقى ساكنة في المليار، وناس ساكنة في المليون، وناس ساكنة في المليار. كل واحد وليه مكان. اوكي، يعني بقول لك نف مليون، ما ينفعش اكتب النف هنا ولا هنا، انا بقول نف مليون فاكتبها هنا. طب اكتبها مكان الكتر ولا النف ولا السيس؟ هنشوف الكلام ده كله مع بعض. اوكي، يبقى عشان نقرا النمبر نقسمه تلاتات تلاتات. اول واحد بنسميه يونيتي، ميليer, million, milliard. D'accord? Bien. Autre page. Exercice. Complète le tableau. Voilà, on a un nombre. De ce nombre, où est l'unité? L'unité, c'est où? L'unité, c'est le premier chiffre à droite, c'est le 6. Alors, l'unité, c'est 6. Où est le dizaine? Deuxième chiffre, c'est le 4. Centaine, le centaine, c'est le 0. Millier, c'est 2. Dizaine de milliers, c'est 5. Centaine de milliers, c'est 4. Million, c'est 7. Dizaine de millions, c'est 1. يبقى كل نمبر من هنا وليه اسم. أول واحد اسمه يونيتي، ديزين، سونتين. يونيتي دو milliers، dizaines de milliers، centaines de milliers، بعد كده مليون، dizaines de millions، زي ما اتعلمناها قبل كده. طيب
Question 2, numéro A. La valeur du chiffre 3 dans le nombre 736 542 est. La valeur, s'il veut la valeur, on écrit la réponse en chiffres. On écrit la réponse en chiffres. On va voir, voilà, on a un nombre. Trouve la valeur de 3. Où est le 3? Voilà le 3. Puis on remplace tout l'autre chiffre par 0. Alors la valeur de 3 c'est quoi? C'est 3. Et à droite il y a combien de 0? 1, 2, 3, 4. Alors la valeur c'est 3, 4, 0, c'est-à-dire 30 000. d'accord؟ يبقى عشان نجيب الفالور لازم نجيب الريبونس الإجابة بتاعته تكون بأرقام زي الآن والدو أرقام كده. اوكي طيب numéro B. La position du chiffre 3 dans le nombre 736 542 est. La position, alors on trouve la réponse en lettres. En lettres comme A, B, C. Bien, en lettres. Bien. On a un nombre, voilà. Quelle est la position du chiffre 3? On va voir. Premier chiffre, il s'appelle unité. Deuxième chiffre, dizaine. Troisième chiffre, centaine. Autre premier chiffre, c'est milliers. Dizaines de milliers. Alors, la position de 3, c'est dizaines de milliers. Voilà, dizaines de milliers. On choisit le dizaine de milliers. Bien. ما يقول لي عايز البوزيشن او الفالور دو بوزيشن. ما دام فيها كلمه بوزيشن لازم اجيب الاجابه بتاعتي مكتوبه بالحروف زي الا والبي والسي، حروف كده، ما اكتبهاش بالشفر 1 2. Bien. Numéro C. La valeur de position du chiffre 7 dans le nombre 736 542. هنا عايز البوزيشن. طب تعال نشوف أول نمبر. Le 2 ici c'est unité. Le 4 dizaine. Centaine. Milliers. Dizaines de milliers. Et le 7 c'est quoi? C'est centaines de milliers. Alors la valeur de 7 c'est quoi? C'est centaines de milliers. Voilà. d'accord؟ يبقى كده نفرق بين الفالور والفالور بوزيشن او البوزيشن. البوزيشن لازم اكتبها بلتر، حروف، انما الفالور بنكتبها بارقام زي الان والدو وهكذا. شوف autre exercice. écrit en chiffres 160 740. هنجهز اليونيتي والملية والمليون العمارة بتاعتنا، وهذه الشقة جاهزة اهي. 160 كوا 1000. يبقى 160 دي ساكنة في العمارة 1000. الميل انا ما بكتبهاش، انا باجي بس بكتب ال 160. بس 160 اكتبها هنا في اليونيتي ولا في الملية ولا في المليون؟ هو قال لي 160 1000، يبقى حاجة عندي الميل واكتب هنا ال 160 كده بقت 160 1000. 740 سامبل، ما قالش جنبها ولا ميل ولا مليون. بدام سامبل كده اهوت ما قالش جنبها اي حاجه يبقى بكتبها في اليونيتي 740. يبقى حاجه في اليونيتي اكتب 740. يعني لما نيجي نقرا دي هنقولها 160 740 seulement. Bien. Numéro 2. 100 375. 100 375. Voilà. 100 375. On va le partage. 100 quoi? 100 000. On n'écrit pas le 1000. Le 100. Alors, on écrit le 100 ici, dans l'unité, ou dans le millier, ou le million. Il a dit 100 quoi? 1000. Alors, on écrit le 100 ici. On n'écrit pas le 1000. 375. Est-ce qu'elle a dit milliers ou millions? Non, c'est simple. Alors, 375, on écrit ici, voilà 375.
Bien, numéro 3. 70 000. 70 000. Voilà l'unité de 1000. On écrit 70 ici. 70 593. 593. Voilà. Numéro 4. 105 millions et 11. Alors, 105 millions. Il a 10 millions. يبقى 105 دي هتتكتب في العمارة بتاعت المليون. ادي المليون هنكتب هنا ال 105. Voilà, 105 millions. Et 11. 11 simple. مفيش جنبها أي حاجة. يبقى هنكتبها في اليونيتي هنا 11. يبقى بريمير ودوزيام شيفر هنا 11. طب يا مسيو كل الحاجات اللي بينهم لازم تبقى مكانها 0 0 0 0. Voilà. Comme ça, c'est le nombre. Bien, numéro 5. 1 million 160 027. 1 million. Million. Voilà. يبقى عند المليون هنكتب 1. ادي الخانة بتاعت المليون. 1 دي ان شيفر يبقى نكتبه هنا اهو. ادي ال 1 مليون. 150 000 يبقى في خانة الميل هنكتب 150. هنيجي في خانة الميل نكتب 150. 27 هنا هنكتب 27. طب يا مسيو في خانة فاضية هنا لازم احط جنبها الزيرو. الزيرو حالة وحيدة ما بيتكتبش لما يكون اجوش على ايدينا الشمال كده الناحية دي ما بيتكتبش. اوكي. طب نيميرو 7. 500 millions. D'accord. 500 millions. طب نكتب 500 مليون فين؟ نكتبها في اليونيتي؟ لا في المليون. هنا المليار هنا المليون يبقى نكتبها هنا اهو 500. فوالا مليون. 600 000 ادي الميل هنكتب في الميل 600 وخلصت. طيب والفاضيين دول يا مسيو لازم احط فيهم زيرو. اوكي نيميرو 8. 32 مليون 8015. 32 مليون هنكتب في خانة المليون 32 اهي. 8000 في خانة الميل هنكتب 8 والويت دي عبارة عن ان شيفر اهي. 15 هنكتب في اليونيتي 15 وكل الحاجات التانية بيتحط مكانها زيرو. اوكي. يبقى معنى كده احنا ما بنكتبش اي حاجة من دول. ما بكتبش الميل ولا المليون. يقول لي مثلا 160 000 فانا هكتب ال 160 بس مش هكتب الميل. بس هكتبها فين ال 160 في الخانة بتاعت الميل. يبقى ايه الحاجات اللي احنا ما بنكتبهاش اللي هي الميل والمليون والمليار لو في. اوكي. شوفوا اوتر اكزرسيس. écris en lettres ou les nombres. عايزينك انت اللي تقرا النمبر ده. لو قلنا عشان نقرا اي نمبر بنقسمه 3 بار 3. هو متقسم اهو 3 بار 3. تعال نقراه. ادي دول اليونيتي اللي بعدين دول بيبقوا ايه؟ الميل. يبقى هنقول كده 712 365. اهي 712 365 seulement. Bien. Autre exemple. Voilà, première 3 chiffres, deuxième 3 chiffres. Ça c'est quoi? 370. 370 quoi? 1000. Alors, 370 1000. Et ça c'est l'unité simple. 634. 634. 634. Bien, numéro 3. 300 418. 300 000. Voilà, 300 418. Numéro 4. هنعد أول 3 دول اليونيتي. تاني 3 دول الميل. تالت 3 دول المليون. يبقى عندنا هنا بنقرا من أجوش لدروات من الشمال كده. يبقى دي 49 كوا؟ مليار ولا مليون ولا ميل؟ نقولهم تاني. هنا بتبقى يونيتي. هنا 1000
هنا مليون، يبقى نقولها 49 مليون 136 527. Fini. Bien. Maintenant, vous pouvez lire numéro 5. Voilà, première 3 chiffres, deuxième 3 chiffres, troisième 3 chiffres. Ça, c'est unité, milliers, millions. Alors, 154 millions 375 630. Dernier exercice, numéro 6. Voilà, première 3 chiffres, deuxième 3 chiffres, troisième 3 chiffres, quatrième 3 chiffres. On lit le 6 d'abord. Ça, c'est quoi? Unité, milliers, millions, milliards. Alors, 6 milliards 408 millions 192 357. يبقى بنيجي نقرا اي نمبر بالاكريتير دايما بنقراه من اجوش من ناحيه الشمال، زي اول اكزامبل بنقول كده 712، بس دي ساكنه في مين؟ ساكنه في الملييه، يبقى لازم نقول 712 ميل، ودي اليونيتي بتتقري لوحدها 365. فيني.